Caerdydd, prif ddinas Cymru, calon ein cenedl. Ond beth sy'n ei cenedl? Iaith, pobl a diwylliant. A beth sy'n compasu'r holl bethau hyn, ac yn brolio amdanynt, ond yr anthem genedlaethol. Heddiw, rydyn ni'n mynd ar daith i ddysgu am hanes yr anthem. Neithiwr wrth y ymyl, doedd amser ddim yn bod efo'n gilydd oedd yn bwysig. A cariad oedd yn nod, ond hynod sydd i'm reichiau. Cyn i ni dynnu'r llen, a gad i ni obeithio. Cyfansoddwyd i'n anthem genedlaethol, Deimlad fy Nhadau, yma yn Pontypridd yn 1856. Nid yw'n sicr p'un o'r alaw neu'r geiriadaeth gyntaf, ond dwedodd Taliesin James, mab James James, fod y gan wedi'i cyfansoddi ar Lanafon Rhondda. Gofynodd ei dad i ysgrifennu'r geiriau ac yn feibio roedd yr enw yn Glanfon. Daeth yn boblogaeth iawn mewn Eisteddfod ac yn fuan, daeth yn un o ganeuon enwocaf Cymru. Carfodd y gan ei chanu mewn gemau rygbi am y tro cyntaf yn 1990. God Bless the Prince of Wales oedd anthem swyddogol Cymru ar y pryd, ond oedd y ddau gan yn cael eu chanu mewn digwyddiadau fforion am degawdau. Ym 1975, penderfynwyd mae Hen Mab fy Nhadau yn unig oedd ei cael ei chanu. Ac ers hynny, mae'r gan wedi cael ei ystyried fel anthem y genedlaethol Cymru. Dros y blynyddoedd, mae'r anthem wedi addasu ar gyfer gwledydd eraill. Dewisiodd lledar anthem yn 1972 ac bydd gelwyr yn Bwgos Mansard. Mae un o'n themau cerddi, Bro Goth ac Antosaw yn fersiwn arall o hwnni. Glanawd y Cymru am wladfa, Mae cwfeb Evan a James James yma yn parc Ynys Angharad yn Pontypridd. Adolchyddiwyd y cofeb ar y 3 ar Hugain o'r Orffennaf 1930.